Natuma hii tangazo kwa wazalendo, Mai-Mai na magrupu yote ya barebel bale benyewe beko Nord Kivu na Sud Kivu. Nasema hivi, mweye muku natuma batoto ya wazalendo, batoto ya Mai-Mai, muko na uwisha batoto bule. Batoto banakufa sana. Muko na kufia nini? Muko na uwisha batoto banakufa sana. Batoto abataweza kukombana na Alliance Fleuve Congo M23. M23 anakimbisha ba Burundi, anakimbisha ba Sud Africain, anakimbisha FARDC, anakimbisha ba mercenaire. Bale benye balikuwa na minduki ya mastajabu, bale benye balikuwa na bitu byote vya kukombana nabyo. M23 Alliance Fleuve Congo anabakimbisha bote. Sasa mweye muko natuma tu batoto abana minduki, abana masasi, bakwa bakombana na siye. Muko na ugusha batoto bule na amutaweza. Hii ni message ya mwisho. Hii ni message ya mwisho ya kwamba mutoshe batoto munjia. Apana kupeleka batoto tena kumbele yetu. Muko na uwisha batoto bule. Na kama munatuma tena batoto kumbele, akuta kwa buruma. Tunashikia buruma, tunamiacha wakati. Tunatuma message, tosha batoto njiani ya Alliance Fleuve Congo M23. Sa inaisha ya mchezo. Sa inaisha ya mchezo. Tosha batoto mbele ya M23. Tosha batoto mbele ya Alliance Fleuve Congo. Sa mchezo inaisha. Munauwisha batoto mingi sana. Amuna masasi, amuna kitu. Muku na danganya batoto kwa kwamba muku na madawa. Dawa haita eza kusimama mbele ya bunduki. Saya mchezo inaisha. Saya mchezo inaisha. Na hapa sasa mukiendelee. Na kama mupende kusikia, tuko na mifuata na fasi zote mutakuya. Mumirima, mupori, fasi zote mutakuya. Tuko na miisha. Tuko na miisha. Sa vile turuisha FARDC. Sa vile turuisha ba Burundi. Sa vile turuisha ba mercenaire. Sa vile turuisha ba trupe yote. Tunamiachia saa mingi ya kwamba muko banduku yetu, muko na batoto, tuko na shika huruma. Kwa hapa sasa kunaisha wazalendo, Mai-Mai, kama njoo nani.
ule kuna kwa kushimama kumbele yetu, hakuna tena huruma. Mujirandre, mukuye kama munapenda kwa tutumike pamoja. Felix eko na mipa nini? Ba FARDC bo benye bo bale abape kitu, ashiberipe kitu, maya kunywa abana nayo, masasi abana nayo, kyakula abana nayo. Sasa mwe muna kufia nini? Muko na kufia nini? Muko natuma batoto beko na kufia nini?